Talofa, talofa, talofa lava i lenei taeao, ia po o lenei foi aoauli nei ia i matou i Samoa. Ua oo mai foi i le taimi o tatou tala mai Samoa, usi mai loa lau faafofoga i se faaopoopoga nei o tatou tala i lenei foi Aso Faraile. Ua faaalia le le fiafia tele o le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa e tusa ai o le liki i tua o nisi o faamatalaga e fitoitonu i le fautuaga mai le Komiti o Faalavelave Faafuasei po o le DAC a o le i oo atu i le Kapeneta e fai i ai lana faaiuga. Saunoa ai le Palemia o ituaiga faamatalaga faapea e le i faamaonia ma e le i pasiaina ae liki i tua, e mafai ona faatuputeleina ai le popole tele o le atunuu. E pei ona lipotia mai, o lo o fitoitonu le saunoaga a le Afioga i le Palemia i le talosaga a le Komiti o Faalavelave Faafuasei po o le DAC i le toe faalauaiteleina o le i ai o Samoa i le laasaga 3 e pei ona pasiaina e le Kapeneta i le Aso Lua. Na ia saunoa ai e le o manino mai po o ai o lo o faia lea tulaga, ma ua tatau ona taofia nei ona e faatupuina ai le le mautonu i tagata o le atunuu pe afai ae faaauauina pea ona fai. Sa ia taua e oo atu i le talosaga e pei ona tuuina atu e le DAC ua loa ona silafia e le atunuu ona ua liki i tua nei faamatalaga ma afai e le taliaina e le Kapeneta le talosaga e pei ona tuuina atu po o le fautuaga o le a matuai fesiligia ai loa e le atunuu ia faaiuga fai a le Kapeneta. Na ia faamanatu ai e faapea o ia tulaga uma ua na o ni fautuaga ma e i ai itu taua e tagai ai le Kapeneta e iloilo ona faatoa mafai lea ona faia le latou faaiuga mulimuli. Ua faaopoopoina isi tagata o le atunuu e pei ona faia a latou suesuega ma mautinoa ai ua aafia i le Koviti, ma o i latou nei e oo atu i le 126 e pei ona faamauina i totonu o le isi 24 itula. Ua oo atu ai le aofaiga o tagata o Samoa ua aafia i le Koviti i le 748, ma i faamaumauga o lo o faaalia ai e 726 tagata ua aafia mo Upolu ae 22 mo Savaii. E oo atu i le 14,433 ia tagata ua maea ona faia a latou suega talu mai le aso 24 o Mati, ma o lo o taua i faamaumauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina o tagata lava i le va o tausaga e 15 agai i le 39 o lo o maualuga le faatulagaina o pasene o tagata ua aafia i le faamai i Samoa. O lo o aumai ai pea fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina faapea ai ma le NEOC i le mamalu lautele o le atunuu ina ia faamolemole e tautuana e tausisia auala uma mo le puipuiga o le pepesi o lenei faamai i le atunuu e ala i le tumama lautele o le va faatulagaina e pei ona faatulaga mai ma le faia pea o tali fofoga i taimi uma ma ia aua ne i soona tumutumu i nofoaga faitele. Ua faamaonia mai le faaitiitia e le Faigamalo o aiaiga e faanofoesea ai so o se tagata e malaga mai i Samoa nei mai le 21 aso sa i ai i le na o le 14 aso ma ua aveesea ai foi le sa e ono masina e pei ona tapu mo tagata e fia malaga mai i Samoa ae ua aafia i le Koviti. O nei suiga e pei ona faia e ui o lo o i ai Samoa i le pepesi tele o le faamai e pei ona oo mai i le taeao nei ua silia ma le 700 tagata ua aafia. O nei suiga o lo o faapupula mai i le pepa o faamatalaga mo auala e tatau ona uia e so o se tagata e fia malaga mai i Samoa e pei ona faamaonia e le Sui Faatonu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia Tagaloa Doctor Robert Thompson. I aiaiga fou o lo o i ai, e so o se pasese lava ua aafia i le Koviti a o lo o fia malaga mai i Samoa, e le mafai ona malaga mai seia vagana ua maea suesuega sosoo e fitu ma o lo o faaalia ai nei suesuega ua le o maua e le faamai a o le i oo i le aso e fuafua e faimalaga mai ai. O lo o taua foi o so o se tagata malaga mai i tagata e 12 tausaga agai i luga e aofia ai ma tagata faigaluega i le vaalele, e tatau ona faia uma tui puipui manaomia e lua a o le i malaga mai i Samoa. O lo o taua i aiaiga faapitoa nei o pepa uma o kilia mai fomai e le i taliaina, e le taliaina le aumaia i luga o imeli, ae na o le pepa sao lava po o le hard copy e tatau ona tauaaoina mai i le taimi e toai taunuu ai i Samoa. O lo o faaauauina pea ona tapu tagata e malaga mai le tele o atunuu e pei o Aferika, o Peretania Tele, o Siamani, o Belgium, o Namibia, o Amerika faapea ai ma Ausetalia, ona o lo o faaalia o atunuu nei e pei o lo o pepesi tele ai lenei faamai. O le tala mulimuli ua faamauina e toatasi se tagata Amerika Samoa lea ua maumau lona soifua i le faamai o le Koviti e pei ona pepesi i le Territory. O lenei tala faanoanoa na faailoa e le Afioga i le Kovana ia Lemanu Peleti Mauga e ala i sana saunoaga faapitoa i le taeao ananafi. O lo o lipotia mai i le tala nei e faapea na saunoa le Kovana, o se tama e pei ona maliu e i ai nisi o ona gasegase ma ua atili ai ona faafaigata ona maua ni togafitiga ina ua maua i le Koviti lea na mafua ai ona uma lona ola. Na tuuina atu ai faamafanafanaga a le Afioga i le Kovana i le faletua, le nofo i alo faapea aiga uma o le tama ua maliu ona o lenei faamai faigata. Na saunoa ai Lemanu e le faigofie lenei tala faanoanoa e peitai o le taimi lenei o le taufai tatalo, o le faamalosiau o le tasi i le isi ma faamoemoe le fesoasoani mai o le Atua. Na ia taua foi ina ia aua ne i pule le faamai i le atunuu, a ia mafai e le atunuu ona faafoefoe auala e tete'e atu ai le pepesi o le faamai. O le tala lata mai o tagata ua aafia i le Territory ua silia nei ma le 1,565. O lo o taua i lipoti Merrick Samoa i se saunoaga a le Sui Kovana ia Talauega Ale e faapea o le isi lua vaiaso o lumanai o se taimi pito sili lea ona faigata tele ona o le a vaaia ai le pepesi ma faatetele ona pipisi i le faamai o le Koviti i le Territory e tusa ai o tala a nisi o fomai popoto i Amerika. O le piliota sili lea ona atili pipisi ai le faamai o le faaiuga o Mati agai atu i le amataga o le masina fou. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o nai a tatou paaga, ia masani e loloa bei, ia o se tepa na e ala i a tatou tala mai Samoa i lenei foi itula, ia o le aoauli o le Aso Faraile. Atonu e maua se isi ona faaopoopoga i se taimi o i luma, po o le aso foi a taeao, ia pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. E mo le taimi nei, ia tatou tausisi pea i puipuiga e pei ona tuuina mai o le soifua maloloina, a o lo o i ai pea Samoa i le pepesi o le Koviti. Ae mo le taimi nei, manuia tele lavasiga o lo o totoe. Tofa soifua.